An néamh agus a thrí fata. Bhí néamh ann fadó, mo chua an tanim a bhí ar. Bhí trí fata aige, Cailleach, Loch agus Cuileog. D'éirigh mo chua i lár na híthe i lena fadracha a rá. Nuair a bhíodh sé in am éirí, chléach an Cailleach agus ghóiseoidh sé an néamh as a chala. Tuisc nach mbíodh ach beagán cholata déanta ag mo chua san oíche, is minic a thiteach a chala ar sa lá. Ansin thagach an Loch agus bhíodh sí ag scríbe a chlóiste go dtí gnóiseoidh sí é. Faoi chud ibre féin le déanamh ag an Cuileog. Nuair a bhíodh mo chua ag léamh i leabhar, ní ligh an Chuileog dó dul amú. Nuair a stadach sé, stadach an Chuileog ar an bhocail darnach a leach sé. Tháinig an oíse ar na trí fata, furad ar bás, bhí brón ar mo chua. Scríobh sé litir a chuig Naomh Colm Cille, agus duine sé an scéal dó. Fear suirc a bheith Naomh Colm Cille, scríobh sé ar ais chuige. Is trolamm de chás a sesin ach nach bhfuil is agat nach mbíonn cailliúint mhór ach san áit a mbíonn sabhras mór. Néamh agus a trí fata. Bhí néamh ann fadó, mo chua an tanim a bhí ar. Bhí trí fata aige, Cailleach, Loch agus Cuileog. D'éirigh mo chua lár na híthe i lena fadracha a rá. Nuair a bhíodh sé in am éirí, chléach an Cailleach agus ghóiseoidh sé an néamh as a chala. Tuisnach mbíodh ach beagán cholata déanta ag mo chua san oíche, is minic a thiteach a chala ar sa lá. Ansin thagach an Loch agus bhíodh sé scríbe a chlóiste go dtí gnóiseoidh sí é. Faoi chud ibre féin le déanamh ag an Cuileog. Nuair a bhíodh mo chua ag léamh i leabhar, ní ligh an Chuileog dó dul amú. Nuair a stadach sé, stadach an Cuileog ar an bhocail darnach a leach sé. Tháinig an oíse ar na trí fata, furad ar bás, bhí brón ar mo chua. Scríobh sé litir chuig Naomh Colm Cille agus duine sé an scéal dó. Fear suirc a bheith Naomh Colm Cille, scríobh sé ar ais chuige. Is trolamm de chás a sesin ach nach bhfuil is agat nach mbíonn cailliúint mhór ach san áit a mbíonn sabhras mór.